asini roha madihamu, dohot dame nasian debata amai, dohot sian anakna, Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom, horas madihamu amanami, inanami, hahaanggi pinaribot, na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Mauliatema, hupasahat hami, diharadeyon ni rohamuna, laho madohoti tangiang, dohot pamujion bodarina di bornginon. Di bagasan haporsyaon, say di pasu-pasu Tuhanima, parsaurata, rap dohot Tuhani. Bahin hasangapon di guarna nabadiyay. Tajaloma hatani Tuhani, turpuk si jahaon di bodarina, dihita borginon. Iman na tersurat di Jakobus bidudua ayat 17 sahat rodi ayat 26 nama dok songonon haporsiaonipe songonido anggo soadok pangulaon na naung mate do hadirion na. Alay adong manamadok dihodo haporsyaon diaw do pangulaon patuduhon madiaw haporsyaonmu sopadohot aka pangulaon asa au patuduhot tuho haporsyaon sian aka pangulaoku. Naporsya doho adong debata sisada-sada taho mai dohot doa kasibolis porsya disi jala akadut-dut alaiho alijolma narumar naing botoonmu nasomarguna haporsyaon anggo somarulaon dagabe tigor si Abraham amatai marhite sian ulaon dina binuan nai si Ishak anak nai tu pamelian di idaho disi manupak do haporsyaoni tuaka ulaon na jala sianaka ulaoni gaberi pas haporsyaoni. Jadi jupang ma nanidok ni surati di haporsyai si Abraham do debata jala ido dirajumi tu ibana gabe hati goranna jala targoar do ibana ale-ale ni debata asa diidahamudo sian aka pangulaonido gabe tigor jolma dada holan sian haporsyaon songonido nang si Rahab boru-boru na jahati dasian aka pangulao do ibana gabe tigor dina jinakon nai aka suruan jala dipalua do nasida siadalan na asing ay songon dagingi na mate anggo somar todti songonido mate haporsyaon naso marulaon ido tersurat di Turpuki. Martua ma natumangihon
hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Dihamuak kadongan tapat hutoru ma dirita jadopan di debata tapaserep nang rohata martangi yang mahita. Puji-pujian mardongan mauliate ma disobahon rohanami tuadopanmu ali Tuhan debata pardengkan basa para sirohan na sumurung macebal gado holongmu tuganup hami jala tung maceta kasdo diramoti ho jala disarihon ho nasagulmit ningulu nami marsangap mahoale Tuhan say patau mahami madala di ngulu-ngulu nami ho bartulomo ni roham huhamulati ho kami male Tuhan sudi panarihononmu naong nelehonmu jala naong binasabasahonmu diganup hami tarlumobi di bagasan sadarion dina diluaso hami mangula-ulaw nami madalani ngolu-ngolu nami tarlumobi musema le Tuhan saat ro di bagasat tikyon diluas hodo pe hami madjalo hangoluani sien asidot holong ni roham asarasira sa di bagasat tikyon hujalo hami do pe hangoluan siako marhite siya dekat di basam. Alanya le Tuhan, tuho mau pasahat tabi sudi gulmit dingulu nami, ramoti mahami. Jala totok tupahi nahu ulahami, leho di hami hahi pason, taparhon aka parsahiton, padao nang subian ni sibolis sian gadup hami. Di bagasan bodarion, di naong sipurhu ulahami ulaw nami. Jala dinanaing peak mahami di podoman nami mangulon di borgenon. Tuho mahu pasat hami daging dohotot di nami. Ramoti mahami Tuhan. Loas mahami modum sinok sibalolong nami renges di podoman nami. Jala hehei hami dari mersugut di bagasan hahi pason. Dohot di bagasan lasni roha. Laho manguduti aka si ulaw nami. Atau ngali Tuhan marsangap maho di saluhut gulmit ingulu nami tutu dinasa ulaw nami sadarion adong doi namar lauk dosa dihata nang dohot dipapahenat pe sesamay saluhut nali Tuhan asa tarjalo habi pasu-pasub dohot denggan diwasam holan mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami tangihon ma, tangiang dohot elik-elik nami. Amin. Asi di rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran di todi parbadia ma. Nama dongani, jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas. Sambulo